Lahorizan dudu kolonialong Aront repen ahemarit kachekim lapen longle kachiraya tumaphan Karbianong Autonomous Council lapen Assam Sorkar atum chelangsi pini eviction asai kedeng pon pini matijong ni phai ingkoi arni ada por phai troxi aporpen Lahorizan block kethom dudu kolonialong Aront repen hem-rit kachekim lapen longle kachiraya tumaphan kedamtang ni phai krenar kep arni debakar nat IAS Karbianong district magistrate pen order mate hukum kibipon ating pensi pini Assam Police Army CRPF lapen Karbianong Autonomous Council atum chelangsi sai kacheklem porno district magistrate pen order kibipon mate hukum kibipon nake Karbianong Arli Lahorizan dudu kolonialong Aront repen ahemarit kachekim lapen longle kachiraya tubaphan Arona tengpen ahemarit kipiponji mate Eviction ponjiaphan hukum piponno Bangso hukum kipibona ting pensi pini Lahorizan block kethom dudu kolonialong ada por phai troxia porpen eviction asai pangching pon le bangso dudu kolonialong kadu kabepen longlea phai kalakhapona ting pulote chiri pharohinira kepdo pusi birta nidunlong lapen bangso dudu kolonialong kadu kabe Aront repen ahemarit kachekim lapen longle ka cherayatum don suri isita sosiputa birta nangpali lapen kadu kabepen bangso dudu kolonialong monit kedo aphai suri kre trok puta halada kedo arar tumpen pherangkia phan nangpachini don bangso dudu kolonialong Aront repensi ahemarit kachekim lapen longle kacherai pupensi pinilasi Assam Sorkar lapen Karbianong Autonomous Council atum chelang petsi eviction padupon lapen Aront repen ahemarit kachekim lapen longle kacherai to baphan anki Arona teng pensi ahemarit pripiponno mate eviction ponna popusi nilidum Karbi delinu sa pherangki khatkhati pen silendra tokbi sahemalong birtanang pale